hanya hai khajani tahuk tai bukhuk song sung tini chini nana bai thaja thainai kok salanya ni bagai sung tini hanya hai manuk jalai jau kha hai da thak nana na bo hingga ke sini borom ganang kobiras sini thaguni bini berei bihik hai de nana na hingga sung tini nana bai thai thaini kok saina lainai hingga pulano nana ni mung sagra di ani mung kai agi ni bom ka busho pati tabo boisnong goi boi pharma ka boisnrok ngai pharma ni hingkai ani ko sai chong biroza dasi biroza dasi dasi mani chung oko buni seba nai buni songoi chara nai buni tui khogoi kharnai ke no horisaba thango seba thango ka sadu sungsari phayo engka chung le buni yang ni saya ba buragi rok ba ke borno tui khogoi ma kharwa samu thung ma kharwa mami songoi ma sarwa yabno biroza dasi hanta chung amgoi dasi ma pharjak acha acha haita hingke tabo nana khe nungkhe tabo tamor khai angde nam khanya tong ko haikeno purbuni seba nai tong kha tangai omaliya ko horisaba thango boisaba saka thango haike songoi chariyo abo nong khata nga kismisa dokhina keba 100 ro ke 50 ro songmani kosto noi hairokta nga boi hai batabo manja jaliya sair bayre nya ka sibin amalon simiri phimani maya nga batai tam khaisa maya khamaya go tongja khata ko haigeno okoi nga ani busarok bo oko jani jaja kistan mamang nga chini obono borok bisi jaje geleng ya tam khai bongni tormo tongo an tormo ang tong khata borom ganang nana no singanu nini je mokolo chosma thuma ninga kamkhe tam karone mokol kana motoko benana ngo hingga ahayengoi ang chosma manaka edisi dung mali riang chongmini gana ni dukano naijagi manaka acha mokol motoko mukti phayo benana mokol thangkatana mane power thangata ani bole hingga operation rogla khanya nangya nung chosma naijagi nadi umbaino abraja gai dugana ni hinja kai naijagi nakata hingke nana khe nungkhe mane rugini bithir rere ni ablang riya amukhe nung riya na bo kholer phekang ma hulo ma mane bini yaksu nung samu khani khata he ma hulo bo ko bithi sini ui kholer pheke ya haita acha angu thile ma tong ya to mane hului marota amo to nang ma khulanyo hediba bin logi tongoi nga tabu nana khe tangai nono khe bataro riya mane nini pkhana ro ona chphur toma ge hediba nangkha tani karoni nono khe riya bata nangam saijama boi tamni karoni riya bo to angbo saimia nga boi baksono je nono khe ki siklar da nugui tong borok sido boi sikla da no tamo nunglen sikla da nuksa ang kha to sikla no ye heda boi bomti karoni riyang tong kha na ako pati khaimani busaro ni darti da ahai ni bariya abu saimia ang saimia tang kha boi batani jomara der de ke jawo ako bat ko certificate nai de ke nai jawo saijung na thangai nai ra phini krei busabti bo nga doctor certificate rok manayo edi sirok thangai nga headmaster rok ni soinango niko mangkata rok saijung no himui thangai man ha jawo ai ke jomar ma samaya maya ta maya ke yale thana se kaso ka khama hai hediba nungbo mane sarkani kisa sukpano da masalang no ninu mo batsman mala hediba mani boiro yang katang khainsia yang ka ba maya khmaya ma tong sinai bele boiro yang ka keo kamini neta rok saborong na saidama kamini neta rok kha sabo bo ang ba saisi maya bala tam nung to nogo mang tona siam saimala etana tabu boisnongoi ye si thango yagra thango neta bo sinilia budler na la sana budur buderu amase bud ma se no kono kaise kono gomin chep
kerinya bot khen mis khaya reyo riyo ta amose sarkani kono sebmaya maya reya riya gabat tam khajinai a age pano mathang chinai ble mathai chinai ble a masai phan kono se mase ko hedana gaba boy sngro tangi bo malia o mo kiting bo khlai malia mo kiting bo phali jana bo go hakin tong khata je ko purbu sar doi ni tong khata a bonismi dairi tong khata purbu no nang kaham khanyai nang na hamya khanyai nang saranai nang kharanai ni tong khata dairi tong khata ke tabuk anoroni program ngake abu phurong na yamo sin program mane tabu sini to kisan ko to christmas phane bus kang wa hediba ke nong ni khama hai ama hai sin khima sowai sa khor soba ma soba chana tabung raspuni wo khor soba ngonai amo samorong nai abde gochini moil ni borok oro dang nai mane noni nokla dang nai ke samorong nai se bunyarota chini moil ni borok ya sa gitelang khau isor mawa binarong nai ta aro ni pore tai ka ya sak lang won ka binarong nai haita ang tu khan orong nai haita acha amo program ke asta noron joton sai kotoda na katamo kotor si kon kuno persona ya sung boysno hoite beng kotor beng soman ke nana khan nang ka sabno suri mane noni to kaise kisno tongo gonesh tongo kabama matai tongo mane noni matai ka brada kisnon sma khumbo goi suri jongta krisno satrai shogoi anura nokha sari ha kisno no anura nokha kisno no ba boro nugoi tongna sa nugya phano phano dairi tongta na nang sai manai bo mane bahe bujani am sai miata heri bana aba haita acha bor kisno no ba nugoi tongna sa nugya na purbo radha krishna nungno sai man sinai ani bagoi kaham hamya nungno palai nai yake mono suri tong khata acha satrai shogo khumbogo khotong da gita no hanke khanai ma khana chini nanani khoktoi bo bini jengjalni kokro bo kisa sai khana ka heriba nana nang taw sarkari ni kono sep maya bata maya boat phakyanga ke boat ruyo omase kono kaisa sarkari ni kono sep maya heriba nana chini ko neta kas kormo khane rok banu do nugya saimiata abo ramatur jawo ke nang taw nin khoktoi ke sachri mane ano bata jes ke pano ri phaja demo ki sach mane lokoro ang tak samna sanaise ro hoite sauri abo no oko tuma raja tuma narendra modi rok phano ano bata phano ri rakhaba niang manjata ngai bui hai meeting titing bo thangmaya ngaba thangpur rok phano sanani ngaba taitang khaisa hai bo khawsimi narendra modi raja rok ni phaini rok antang batariya nang hani matongta ni matong khata ni tong khata to kamini je sugnai rok phano ro phaitong haitana kamini je himnai kormokota khainai rok phano ro phaitu jogo khai hai ma ni tong khata acha ke paithik digon thala chenai ke tini nanani khoktui khanai mangkha bata tabo maya saimia bono ba sikala da nuk tomai khajani kamini lokoro hediba ba khanai ro bebang purba kya ke nanani boyas oke boyasle sung agi asai furbo det rat griba anga saimia ni saima man mota busugro norno non ka sai tora sirok dan khana askaya nang danga mor to tongkho ai to dangani molo ang busa kani singkha iko ranji asai kha sonji asai kha ta sonjoi se bohogo danga khar poro danga to 84 ai 80 sono 80 sono ke engkana monomotino kala kha abon ta engke orono chini video no mathala jeni ta ate diba nana engke paithik digi jotono no khulumka ta khulumka